وعلى النبي الكرام والصحابة القربى والتابعين والسادة الصالحين، وإلى جميع مشايخنا ومعلمينا ومربي أرواحنا جميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وأموات المسلمين والمسلمات، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الإمام الشيخ رحمه الله ونفعنا به وفي الدارين آمين. وبهذا الأستاذ قال أبو يزيد. Tolak. Dan dengan ini ustaz, isnad lah, dengan ini sanad nang sidin nang maambil ka guru-guru sidin sebelumnya tuh, sampai kanu sidin bahwa Abu Yazid pernah berkata, "لقد هممت أن أسأل الله تعالى أن يكفيني مؤنة العقل ومؤنة النساء." Sebenarnya, kata Abu Yazid, aku itu kepengen, aku itu handak bahwa Allah cukupkan aku itu keinginan untuk makan dan keinginan terhadap perempuan. Nah, handak aku izin kaitu. Cukupakan nah, kada usah kira, jangan makan lagi, dulak sudah makan mana. Keinginan handak bebini atau kawin, minta cukupakan. Namun, ثم قلت, lalu jar sidin aku berkata, kata Abu Yazid, "كيف يجوز لي أن أسأل الله هذا؟" Bagaimana bisa aku meminta kepada Allah dengan permintaan seperti dua macam ini? Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ولم يسأله رسول صلى الله عليه وسلم إياه, kada pernah Nabi meminta akan itu. Pernah Nabi minta kada makan lagi? Nah, lalu فلم أسأله, lalu aku, jar Rasul, kada jadi berdoa lawan Allah. Jar siapa? Abu Yazid. Oh, ternyata, ثم إن الله سبحانه كفاني مؤنة النساء. Ternyata Allah mencukupkan aku keinginan terhadap perempuan, حتى لا أبالي, sampai aku kada peduli lagi, استقبلتني امرأة أو حائط. Napa nang di hadapanku ini, dinding kah, bebinian kah? Sama. Nah, ikam jangan gini lah, biarnya bini mai minta pasah kena lah. Tunggul nih lawan bebinian sama, melihat bebinian lawan melihat tunggul tuh sama, artinya sama-sama kada kepengen. Nah, ini apa? Dalil petunjuk bahwa Abu Yazid itu mutabaah lawan Nabi kita. Kada handak sidin berdoa nang dua macam ini dikarenakan Rasul kada pernah meminta, tapi hati handak. Lalu kada mau mendoa. Namun ternyata Allah beri. Nah, Allah beri. Nah, itu dalil bahwa orang nang mutabaah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajat dan keinginannya Allah kabulakan lah. Nah, kabul lah orang mutabaah tuh. Bagaimana kada kekasih ya, Pak? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني ya يحببكم الله. Ha? Allah berikan kecintaan. ويغفر لكم ذنوبكم أي ويرفع عنكم حجبكم. Allah angkat hijab kalian. Nah, doa kada mau kabul, hijab tuh. Ya lah. Nah, dikabulakan Tuhan. Jadi dahulu, Mat lah, pernah aku, Mat ai, dapat ijazah salawat daripada salawat Syajaratul Fulus. Bukan salawat fulus kada. Syajaratul Fulus. Maaf, Syajaratul Naqdain. Nah, pohon daripada naqdain tu emas lawan perak. Beisian pohonnya sudah, jadi handak hajat ngapa haja, handak nukar ngapa haja kawa tarus. Lalu seorang habib itulah, sidin tu mengaji di Mekah. Waktu handak bulik disangui oleh guru sidin. Am ni ambil, ikam ni harus ada beisian amalan. Nang amalan itu apabila ikam keluar rumah langsung memutik daripada duit harta emas atau perak tadi. Kaina ikam beisi tanggungan mun sampai bulik ke banua ikam. Bisi tanggungan. Iya. Lalu akhirnya diamalkan. 2 tahun aja mengamalkan. Oh, salawat sajaratun naqdain tadi. Pohon daripada amas lawan perak. Akhirnya kamana sidin bajalan, kamana sidin baduduk, kamana sidin pergi, begana, duit tu datangan lawan sidin. Nah, dasar bujur, dikarenakan sidin beisi tanggungan. Mengapa? Beisi santri nang menjamin makan lawan minumnya dan semuanya itu gratis santrinya itu. Barasnya itu setiap hari, setiap hari 30 ton. 30 ton sehari. Sehari semalaman tuh 30 ton menjamu santrinya gratis. Nah, duitnya ada ya, Pak. Nah, kada taamalakan jua pang lagi lah. Kenapa? Karena takutan kalau pina dalam kisah ini. Lalu di antara murid nang dihiga setelah 2 tahun ni datang lawan gurunya komplain. Guru, Sayyid, Syekh, ulun sudah mengamalkan selama 2 tahun, kenapa kadada sajaratun naqdain di muka rumah ulun? Ngalih ulun mencari duit, ngalih ulun mencari harta gini. Ngalih. Kada sugih kaya nang kawan ulun di higa gini. Sini, di sini baparak. Berapa tahun ikam amalakan? Dua. Selama 2 tahun itulah mengamalkan ikam kada ikhlas di sini. Ah, kada ikhlas. Ikam handak sugih, ikam handak kaya beisi sajaratun naqdain itu, memperkaya pribadi. Nah, kadada niat nang handak menjamu, menanggung orang tu kadada. Lihat di sini nang murid urang saikung nih. Inya bujur beisi sajaratun naqdain, tapi inya miskin, inya pakir, kada beisi ngapa-ngapa. Ada duit sahapa haja gasan santri. Nah, sahapa haja duit gasan santri, makan, minum, apa, kesehatan dan sebagainya. Nah, semuanya. Nah, jadi niatnya mengamalkan itu yaitu gasan santri. Sementara ikam di hati ikam tu kadada nang gasan santri, kadada di hati tu cinta lawan Nabi. Nah, adapun nang saikung ni inya cinta lawan Nabi. Nah, itu aja. Jadi kunci dari amal tu hubbun Nabi. Ngapa amalannya hem? Nyaman haja betai. Nyaman haja. Paling saku saparapat jam tuntung. Ya, 20 menit lah anggap. 400 kali. Oh, banyaknya. Nah, ngapa apa sekali? Surah Baqarah ah, lah ada. Salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu aja. 400 kali. Nah, tapi kuncinya hubbun Nabi, cinta. Basalawat tu motivasinya lantaran cinta lawan Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan aku belum mengamalkan. Nah, belum. Kalau-kalau termasuk urang nang kadua gini ih. Ya kalau mahandaki harta haja, cinta lawan Nabi kada. Motivasinya tu cinta-cinta. Cuman mengamal tu bukan lantaran cinta kepada Nabi, tapi lantaran handak hartanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad setiap imbah Isya 400 kali. Imbah Isya waktunya. Nah, imbah Isya. Imbah Isya tu bebas lah, handak imbah salam, handak imbah kabila, bebas. Nah. Ajastukum lah. Habis. Wa sami'tu Syekh Aba Abdurrahman As-Salimi rahimahullah yaqul, sami'tu Al-Hasan bin Ali yaqul, sami'tu ammi Al-Bustami yaqul, sami'tu abi yaqul, sa'altu Aba Yazid an ibtida'i wa zuhdihi faqala, laisa lizuhdi manzilatun. Faqultu, limadha? Faqala, li'anni kuntu salasata ayyamin fi zuhdi, falamma kana al-yaumur rabi' kharajtu minhu al-yaumul awwal. Kharajtu minhu al-yaumul awwal. Zahidtu fid dunya wa ma fiha, wal yaumus tsani zahidtu fil akhirati wa ma fiha, wal yaumus tsalits zahidtu fi ma siwallah. Falamma kana yaumur rabi' lam yabqa li siwallah, fahamamtu. Nah, fahimtu di sini. Abu Yazid nih, Al-Bustami. Sa'altu Abu Yazid, aku jar rawi nih bertakun lawan Abu Yazid, tentang permulaan suluk sidin di jalan hakikat ini. Wa zuhdihi, dan tentang kezuhutannya Abu Yazid. Faqala, lalu Abu Yazid berkata, kata Abu Yazid, "Laisa lizuhdi manzilatun." Tidak ada bagi zuhud itu satu kedudukan. Tidak, kadada, apa yo bahasa kita? Ini betakun. Nah, ngapa awal-awal sampian, ketika awal suluk sampian dan zuhud sampian tuh kaya ngapa kisahnya? Lalu jar sidin, kadada bagi zuhud itu manzilah. Kadada nang kawa dijawab bahasa kita. Faqultu limadza? Bapang kanapa nih? Li'anni kuntu salasata ayyam. Karena aku, kata Abu Yazid, selama 3 hari bizuhdi, di dalam bersikap zuhud. 3 hari aja. Manakala di hari keempat aku keluar dari zuhud tadi. Nah, lah. Keluar dari zuhud tadi. Ampih bahasa kita. 3 hari aja. Cuman berat. Al yaumul awal, hari nang pertama, zahidtu fid dunya wa ma fiha. Aku zuhud dari dunia dan apa nang ada dalam dunia. Artinya hati tu dingin, kada mahandaki daripada dunia, makanan, minuman, pakaian, malah kendaraan, istri, apalagi tempat tinggal. Nah, pokoknya nang apa haja dalam dunia, zuhud aku di sini. Kada kapingin sehari aja malam ini mah. Wal yaumus tsani, hari nang kedua, suluk sidin tuh, zahidtu, aku zuhud fil akhirati wa fiha. Kada kepengen hati tu dingin terhadap akhirat dan apa nang dalam akhirat, surga, neraka, ya kan? Kada handak aku di sini. Beribadat bukan karena handak surga, bukan takutan masuk neraka, kada. Bidadari dan sebagainya, ya kalo, nikmat-nikmat surga, baamal tu kadada. Hah? Nang ketiga, wal yaumus tsalis, hari ketiga aku zuhud, zahidtu fi ma siwallah, masya Allah. Dingin hatiku pada makhluk. Kaya apa? Kada memandang di makhluk tu ada memberi manfaat dan ada menolak mudarat, kadada. Nah, tinggi banar sudah ni lah. Falamma kana yaumul rabi', manakala di hari keempat, lam yabqa li siwallah, kadada lagi di hatiku tu kecuali Allah, Allah yang dihendaki. Fahimtu. Nah, lalu aku paham si zuhud. Ujar rawi tadi lah, ujar rawi, fahimtu, ternyata aku paham. Nah, itu awal suluk sidin, 3 hari aja zuhudnya. Nah, di hari keempat kadada lagi riyadhahnya nih, 3 hari aja terapinya. Hari keempat dingin hatiku, jar sidin, lawan segala sesuatu selain Allah. Nah, termasuk dunia, termasuk akhirat tadi, surga neraka, selain Allah jua lah. Sami'tu hatifan yaqul, "Ya Aba Yazid." Apa tuh? "La tuqawwi ma'ana." Faqultu, "Hadza alladhi uridu." Oh, maaf lah. "Ya Aba Yazid, la taqwa ma'ana." Dindalah. Tidak ada ketakwaan engkau itu bersama kami. Jar hatif tadi, hatif tu suara nang kadada urangnya, tang ada bersuara. Wahai Aba Yazid, tidak ada ketakwaan bersama kami. Lalu jar Abu Yazid, "Hadzal ladzi uridu." Itulah nang ku kahandaki. Nah, kenapa? Maksudnya jar Abu Yazid, aku tu lemah, kada kawa takwa jua. Mun kada Allah nang memberikan ketakwaan. Fasami'tu qailan yaqul, ada pulang nang manyahuti nih. Imbah disuarakan sidin tadi, aku itu jua nang ku kahandaki, aku kadada takwa, aku kadada bisi takwa. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah, barataan lah. Lalu ujar nang basuara tadi, wajadta, wajadta. Hah? Engkau menemukan, iyalah, engkau sudah menemukan dan engkau menemukan apa yang engkau tuntut. Siapa? Yaitu Allah. Wa qila li Abi Yazid, ma asyaddu ma laqitu fi sabilillah. Tidaklah nang paling berat nang aku jumpai fi sabilillah, di dalam taat. Nah, makna sabilillah tu taat teh. Taat. Tapi kalau ayat sedekah, ayat zakat, sabilillah itu khusus guzat lah, nang berperang. Jadi, ma asyaddu ma laqitu fi sabil, tidak ada yang paling berat yang bersangatan itu temukan itu pada jalan Allah. La yumkinu wasfuhu, kada mungkin kawa mensifatkannya. Faqila lah, ma ahwanu ma laqita nafsaka minka? Faqala, amma hadza, apa tuh? Fa ni'ma da'watiha ila syai'in minat ta'at. Falam tujibni famana'tuha al-ma sanatan. Alah. Jauh banar kita lah. Lalu ujar Abu Yazid nih, apa ditanya orang, apa sesuatu nang ringan bagi engkau oleh nafsu engkau tuh ngapa? Nang paling nyaman. Nah, amma hadza, adapun ini, izin, fa ni'ma da'watuha ila syai'in minat ta'at. Sebaik-baik ajakan nafsu itu kepada berbuat taat. Nah, falam tujibni, kada menjawab ikam nitu lawan aku. Famana'tuha al-ma, maaf lah. Falam tujibni, dah. Kada memperkenankan itu nafsu akan aku. Famana'tuha al-ma, lalu kutegahkan nafsu diri tadi kada akan minum sanatan, setahun. Nah, sidin ini membawa ibadah lawan nafsu, nak kita mengaji jar sidin. Diriku, diri seorang nih kita mengajian, kada mau, diajab sidin setahun. Nah, lagi ikam sidin koler mengaji, kada usah makan, usah minum, usah berokok. Nah, ya apa ikam? Nang itu jar nang paling ringan mah teh bagi sidin lah. Qala Abu Yazid, "Mundhu salasina sana usalli wa i'tiqadi fi nafsi 'inda kulli salatin usalliha ka'anni majusiyun uridu an aqta'a zanari." Zunari lah. Berkata Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah, "Sejak 30 tahun aku sembahyang." 30 tahun sembahyang. Tapi iktikad di dalam hatiku setiap sembahyang itu, dan aku sembahyangkan itu sembahyang, seolah-olah majusiyun, aku ni diriku majusi. Uridu an aqta'a zunari, aku itu jin ingin, kepengen, handak melepaskan zunari. Apa zunar ni, Pak? Apa zunari lah? Zunari kah? Runari kah? Z lah. Nah. Seolah-olah aku selama 30 tahun si takbir ku etikatkan, aku sembahyang seolah-olah aku ni kaya urang majusi, kaya urang majusi. Nah, uridu, aku menghendaki, aqta'a zunari, bahwa aku memutuskan zunari seolah-olah amal ibadah itu datang dari perbuatanku. Nah, itulah zunari itu maknanya. Nah, 30 tahun sidin kada merasa diri sidin nang sembahyang. Nah. Habis. Sami'tu Muhammad bin Husain rahimahullah yaqul, sami'tu Abdullah bin Ali yaqul, sami'tu Musa bin Isa yaqul, qala li abi, qala Abu Yazid, law nadhartum ila rajulin u'tiya minal karamat hatta yartaqiya fil hawa, fala taghtarru bihi hatta tanzuru kaifa tajiduna 'indal amri wan nahyi wal hifdil hudud wa ada'is syariah. Aku dengar Muhammad bin Husain rahimahullah berkata, mendengar Abdullah bin Ali, mendengar, sami'tu, mendengar aku dari Musa bin Isa, berkata lawan aku abahku jar sidin, qala, ujar abahku, qala Abu Yazid, Abu Yazid pernah berkata, "Lau nadhartum ila rajulin," seandainya engkau memikirkan, melihat atau betamu dengan seorang laki-laki, u'tiya minal karamat, laki-laki tadi diberi karamat, Hatta sampai-sampai karamatnya itu saking yartaqiya fil hawa, terbang. Wah, terabang nih, mai. Terabang. Fala taghtarru bih, jangan ikam tertipu dengan seorang laki-laki nang bakaramat tadi. Hatta tanzuru, kecuali engkau melihat, menganalisa, tajidunah, kaifa tajidunah, bagaimana engkau memperdapati seorang laki-laki tadi indal amri wan nahyi mungkar. Kayapa inya perintah Allah, kayapa larangan Allah, ditinggalkan apa digawinya. Wa hifzi hududi wa adai syariah, memelihara batasan-batasan dan yang dibatasi oleh syariat. Nah, apabila orang itu bajaga, babujur syariatnya itu dijalankan, babujur itu wali walau kada baisi karamat. Nah, nang bajalan di banyu kada, bajalan terabang kada. Nah, kayapa taatnya? Wa haka Ami al-Basatami an abi annahu qala dhahaba Abu Yazid lailatan ila ribat liyadhkurallahu subhanahu wa ta'ala ala suwar ribat. Fabaqa ila sabah lam yadhkur. Faqultu lahu fi dhalik. Faqala tadhakkartu kalimatan jarat ala lisani fi hali sibaya fakhtashamtu an adhkurah subhanahu wa ta'ala. Abu Yazid ini, beliau itu suatu malam pergi ke ribat, majelis lah bahasa kita, handak berzikir di situ. Ala suwar ribat, di dindingnya lah bahasa kita, di dinding besandar sidin berzikir situ. Fabaqiya ila sabah, sidin begana berzikir tu sampai subuh. Sakalinya lam yadhkur, sidin ternyata kada berzikir lawan lisan sidin, kada berzikir, berenai haja. Lalu ujar rawi ini, faqultu fi dzalik, kenapa sampian ngini jadi kada sing suaraan zikirnya? Lalu ujar sidin, aku ingat dengan satu kalimah jarat ala lisani, yang pernah mengalir di lidahku, fi hali sibaya, di masaku kanak-kanak. Fakhtashamtu, maka aku itu di sini malu lah dengan kalimat itu, kasisipuan seorang. Ngapa? An adzkurah subhanahu wa ta'ala, bahwa aku berzikir lawan Allah. Jadi bari satu kanak-kanak sidin pernah menyambat ngapakah nang maulah supan lawan Allah sidin. Sehingga apabila lidah sidin itu digunakan untuk berzikir, di malaman itu sidin supan. Karena kaingatan di malaman, di masa itu, si kaingatan di masa kecil mengucap satu kalimat nang kada layak dia terhadap Allah. Nah, adab sidin lah. Kemudian wa minhum Abu Muhammad Sahal bin Abdullah At-Tastari. Nah, jadi kita Sahal At-Tastari.